Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbilalamin. Sini selessurekku, sappo-sappoku, penonton channel Dakwah Tauhid Bugis. Alhamdulillah, malam hari ini, Ustaz, kita kembali dengan satu pertanyaan yang cukup menarik. Kenapa ini menarik? Karena ini pertanyaannya dari akhwat, Ustaz. Ya. Jadi, pertanyaannya ini, kira-kira apa kau tanah, Ustaz? Iyaro di kampong, engka naseng biasangenna to di kampong, Ustaz. Iya. Kebiasaan itu adalah perempuan itu dilarang duduk depan pintu, Ustaz. Decet tudang dolo sumpangnge. Nasaba nasa ko tudang dolo sumpangnge, bela jodoh. Iya. Kira-kira, Ustaz, ini menurut versi agama kita ini, Ustaz, bagaimana? Wah. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Jaji, iyaro pakkutanana makkeda ko di kamponna, tennami ko di kamponna. Oh. Hampir iye masaya mallebbang. Iya, Ustaz. Setiap orang-orang Bugis itu memang kebanyakan meyakini, napemmaliangi iyaro makkunraie tudang di olona pintue atau babangnge. Betul, Ustaz. Jaji, pertama, kita lihat dulu makkeda, tidak semua iyaro napammiliang tomatoae itu kemudian diarahkan kepada keburukan, kesyirikan, dan seterusnya. Tidak. Ya. Nekia perlu toi dita tangngana agamae. Iya, Ustaz. Ya. Bettuanna aga napau Puang Allah Ta'ala, makkutomatu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ritujunna iwe masalah. Jadi pertama, kita lihat dari sisi adabnya, Oh, iya, Ustaz. akhlaknya. Jadi, iyaro makkunraie memang sepatutnya, sipato'i narekko monroi maddilaleng bolai, berada dalam rumah. Betul, Ustaz, iya. Siturui sibawa adanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda lao ri makkunraie, makkeda, "Waqarna fi buyutikunna." Pada onro manekko, bettuanna pada radde manenno di bolamu. Tinggallah kalian di rumah-rumah kalian. Ya, makanya narampe to hadisna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda, sikessi-kessinna iyaro sempajanna makkunrai napigau'e ko di bolana. Di bolana, Ustaz. Lebbi pi sikessinna narekko napigau'e di kamarana. Ini salat, sempajang. Bagaimana dengan yang lain? Betul, betul, Ustaz. Bettuanna, kalau kita lihat dari sisi adab, akhlak, coco'i tomatoatta. Pakkamparengenna, Ustaz, ya, di, makkeda dena wedding tudang dolo sumpangnge. Betul. Makkeda dena wedding tudang dolo sumpangnge. Situru sibawa adanna Puang Allah Ta'ala kutopa hadisnya. Nekia, yang kedua, ini yang kita garis bawahi, nasaba engka mompo keyakinan. Iya. Nacceri keyakinan makkeda, kapan dia duduk di depan pintu, iya makkunraie, terlambat jodohnya. Iya, betul, Ustaz. Bisa saja tidak menikah, Ustaz. Bisa saja tidak menikah. Iya. Jadi, yang pertama, makkutanaki ri agamata. Aga tangngana agamata tujunna masalah. Iyaro kang sitongenna jodoe, tamai ri abbicarangenna dalle'e. Narampe haddese makkeda, naiya Puang Allah Ta'ala pura napattentu maneng dalle'na rupa tauwe. Termasuk jodoh, Ustaz? Nah, termasuk jodoh Allah tentukan. Jadi, Allah telah menentukan jodoh itu kapan. Nah, makanya engka tu biasa narampe anak muda ya. Iya, Ustaz, iya. Nah, akan indah pada waktunya. Wih. Betul, biasa metto engkalinga, Ustaz. Iya. Tapi ya, de cocok gitu. Wih. Bettuanna, pattangngana agama. Iya, Ustaz, iya, iya. Nasaba, ya, ko makkedaki akan indah pada waktunya, pada laona narekko makkedaki, iyaro wettu yang mappatentu. Oh. Padahal tennia. Yang menentukan itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malahan itu bisa masuk kepada akidah yang berbahaya yang disebut dalam Al-Quran sebagai ad-dahriyun. Bettuanna ad-dahriyun, orang-orang yang meyakini bahwa mereka akan binasa kalau waktunya tiba. Narampe Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa ma yuhlikuna illa dahr." Mereka mengatakan bahwa tidak ada yang membinasakan kami kecuali waktu. Jadi, tidak ada yang indah pada waktunya. Narekko dena puelo Puang Allah Ta'ala. Oh, berarti lo ditambah, Ustaz. Berarti dena sokku. Iya, jadi, iya, iya. Kalau lagi pas sokku, makkedaki, akan indah pada waktunya, narekko napuelo Puang Allah Ta'ala. Napuelo Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Sappa ko mana salah seraku, padisseng baru, padisseng baru, Ustaz. Jadi kan ini memang anak muda ta, biasa keleccu-leccu adu, Ustaz. Iya. Tapi ternyata bahaya, Ustaz, di ko diyakini ero. Iya. Jadi perlu dipassokku bahwa segala sesuatu itu ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kembali tadi, Iya, Ustaz. Iro masalah makkada bettuanna pakkamparenna tomatoatta narekko litai nasaba dalele, situru siba dalele. Makkeda radde'no di bolamu, ya makkunrai. Kan tetapi dilihat dari segi keyakinan, ini tidak tepat. Oh, betul, Ustaz. Jadi harus dipisahkan, Ustaz. Harus dipisahkan. Jadi jangan sampai masuk, tamai matu, makkeda engka wedding, ada yang bisa mendatangkan mudarat, sangadinna iya pura napatentu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, iya, Ustaz. Masya Allah. Oh, jadi begitu, Ustaz. Jadi untuk segmen hari ini pertanyaannya terkait dengan apa tadi, Ustaz? Pemmali, Ustaz, pemmali itu dolo sumpang, ya. Sebenarnya engka matu tongan, Ustaz, bahwa iyaro do anak makkunraitta sigellona memang dena tu dolo sumpang, Ustaz, terkait dengan adab. Nah. Cuma kalau tama iyaro keyakinannya makkeda mabela dalle, iyaro kapang dena cocok siba agamata, Ustaz, di? Iya, iya, cocok banget. Jadi makasih nih kamu, Ustaz. Penjelasanna, alhamdulillah. Semoga yang bertanya juga sudah mendapat pencerahan. Jadi di mana sappo-sappoku narekko engka pakkutanata dibacangki, karena program ini insya Allah, Ustaz, Insya Allah berlanjut. Akan berlanjut terus-menerus dan pertanyaan yang akan bacakan ini itu adalah pertanyaan dari komentar. Jadi di mana sappo? Jadi kuma komentar ki kalau takkutana kaitannya dengan tauhid, Ustaz, ya. Iya. Jadi kalau kaitannya dengan fikih mungkin kita pilah-pilah karena itu bukan bahasan dakwah tauhid dan mungkin sedikit sensitif. Jadi kita tinggalkan komentarta, insya Allah kita akan bacakan. Sokkuni kapang, Ustaz, pabalitta di pertanyaan ini dan kita tutup dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.